Sapa Indonesia Pagi kembali menghadirkan segmen Tanya Jawab COVID-19. Anda bisa bertanya apapun seputar virus corona dan COVID-19, terutama dalam memasuki kenormalan baru. Apa yang masih harus Anda ketahui sebelum Anda memulai aktivitas Anda? Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui Instagram kami lewat direct message ke @sapaindonesia_kompas.tv atau nanti Anda juga bisa menghubungi kami langsung pagi hari ini di 021 5366 0500 dan yang akan menjawab pertanyaan Anda seputar corona pada pagi hari ini adalah dokter spesialis penyakit dalam dari RSPAD Gatot Subroto, Dr. Soroy Lardo. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi. Terima kasih, Dok, sudah bergabung bersama kami. Dokter, kita akan menjawab sejumlah pertanyaan yang sudah dikirimkan kepada kami. Yang kita jawab dulu yang melalui media sosial, Dok, yang sudah dikirimkan. Dan nanti kita akan menjawab telepon ya, Dok. Ya. Baik, yang pertama, Dok, saya langsung tanyakan pertanyaan dari @Arif Maulana. Apakah penderita COVID dapat terinfeksi kembali setelah ia pulih? Silakan, Dok. Ya, yang jelas bahwa perjalanan infeksi COVID itu ada masa inkubasi. Ya, jadi masa inkubasi selama 14 hari dan dalam perjalanannya juga pemantauan sampai 28 hari. Jadi beberapa kasus di China itu ada yang setelah 24 hari negatif, ada 3 kasus. Kemudian hari ke-37 dicek kembali, itu 1 orang positif. Jadi mungkin bisa terinfeksi. Jadi itu kemungkinan memang terinfeksi lagi gitu ya, Dok ya, bukan virus yang lama masih berada di badannya begitu lalu muncul lagi? Kalau sudah melewati masa inkubasi bisa terinfeksi. Yang jadi problem adalah sekarang kan banyak pasien-pasien dengan OTG. OTG itu adalah orang tanpa gejala, tetapi positif dari hasil PCR-nya. Ya, berarti dia kembali mengalami infeksi tersebut. Berarti bisa begitu ya. Seorang yang sudah sembuh memang tetap mengikuti protokol kesehatan seperti orang yang juga sama sekali belum pernah terkena. Kita ke pertanyaan berikutnya, Dok. Ini dari @Bambang Charles. Kapan sebaiknya kita cuci tangan dan kapan sebaiknya kita harus menggunakan cairan sanitizer? Silakan, Dok. Jadi sebenarnya prinsip-prinsip cuci tangan itu kan prinsip untuk pencegahan terhadap kuman, di mana COVID-19 salah satunya adalah lewat sentuhan. Jadi sesering mungkin kita melaksanakan cuci tangan setelah aktivitas, itu sangat baik. Kalau hand sanitizer, apakah bisa menggantikan cuci tangan atau ada sesuatu atau ada saat-saat di mana lebih baik menggunakan hand sanitizer daripada mencuci tangan atau bagaimana, Dok? Jadi hand sanitizer itu kita gunakan periodik di antara 2 kegiatan cuci tangan. Di antaranya begitu ya, Dok ya? Ya. Tapi apakah bisa menggantikan cuci tangan, Dok, kalau memang kita tidak bisa mencuci tangan begitu? Mungkin kita berada di tempat umum dan lain-lain. Ya, itu tetap dalam pengertian preventif bisa digunakan. Hanya pada fase-fase di mana ada area cuci tangan, kita harus memanfaatkan itu. Jadi kalau kita mau new normal, fasilitas-fasilitas pelayanan masyarakat itu harus menyiapkan sarana cuci tangan. Apakah ada dampaknya kepada kulit kita, Dok, kalau kita terlalu banyak menggunakan cuci tangan atau hand sanitizer? Dan apakah ada dampak juga misalkan kita mau mengkonsumsi makanan dan hanya bisa membersihkan tangan hanya dengan hand sanitizer? Kalau untuk makanan memang lebih baik kita menggunakan cuci tangan karena sabun itu dalam pengertian membunuh virus itu sangat potensial untuk eradikasi kuman virusnya. Tetap disarankan lebih kepada mencuci tangan begitu, Dok ya? Ya. Oke, kita ke pertanyaan berikutnya, Dok, dari @_alhikam_my. Dokter, apakah virus bisa mengalami inkubasi kurang dari 14 hari sehingga sebelum masa itu seseorang bisa langsung dinyatakan positif? Jadi virus itu kan bermacam-macam ya. Misalnya karena saya memperdalam tentang demam berdarah, itu demam berdarah itu ada 3 fase. Pertama fase
virus itu berada di dalam darah, kemudian virus itu masuk ke dalam sel, kemudian dilawan oleh respon imun tubuh, kemudian mengalami recovery. Nah itu contohnya adalah demam berdarah. Untuk COVID ini pun juga prosesnya demikian, hanya memang virus ini adalah virus yang mudah bermutasi. Jadi kita tetap mengikuti proses masa inkubasi. Ya, 14 hari, 28 hari. Nah setelah itu tetap pemantauan dengan proteksi diri. Oke. Ya, jadi masalah social distancing, physical distancing, penggunaan masker, kontinuitas cuci tangan itu sangat penting. Karena apa? Karena kita belum memahami lebih dalam perjalanan daripada virus itu. Ya, baik itu waktu infeksi atau masuk ke dalam organ tubuh. Oke, kalau mungkin spesifiknya pada saat seorang terpapar begitu dok, COVID-19 atau corona ini, hari pertama begitu ia terkena, apakah kalau di PCR akan langsung terdeteksi kah atau memang butuh sekian hari sampai virus tersebut menyebar, bermutasi di dalam tubuh korban atau pasien baru bisa dideteksi? Ya, jadi virus itu kan dia ada fasenya yang tadi. Jadi dalam 1-2 hari bisa positif. Tapi yang menjadi perhatian kita adalah kita harus menentukan stratifikasi pasien-pasien COVID. Apakah pasien itu ringan, sedang, atau bisa berpotensi berat. Jadi sikap kita kalau pasien itu usia lanjut, punya diabetes, pada jantung, itu harus menjadi stratifikasi yang berpotensi bisa menjadi berat. Oke. Kita ke penanya berikutnya dok, dari @heru_chris28. Apakah dengan mengonsumsi obat batuk atau sirup anti radang ini bisa mencegah COVID? Prinsipnya begini, ya. Jadi kita harus mengkonsumsi suatu bahan yang dapat berfungsi sebagai antibiotik dan pembunuh kuman. Nah, salah satu yang punya fungsi itu adalah madu. Ya, jadi madu itu kalau kita konsumsi secara rutin, dia punya sifat antibiotik dan membunuh kuman. Jadi Nah, obat-obat batuk ya? itu hanya untuk simptomatik. Oke. Iya. Jadi dokter malah lebih menyarankan untuk mengonsumsi madu secara rutin begitu dibandingkan dengan obat batuk gitu ya? Iya. Rutinnya seperti apa dok? Mungkin boleh diberi saran secara umum gitu. Sebenarnya saya belajar dari guru saya ya. Jadi guru saya itu seorang farmakolog ya, Profesor Asnan Lelo. Itu dia mencampur madu asli dengan oralit. Itu dikumur-kumur pagi hari 2-3 kali. Nah itu dengan adanya oralit itu jadi NaCl akan terurai menjadi asam klorida, lebih asam, sehingga makin asam itu potensi membunuh kuman itu akan lebih besar. Kita harus tahu bahwa COVID-19 itu menyebarnya adalah lewat saluran hidung dan saluran tenggorokan, mulut. Ya. Jadi itu harus kita proteksi. Oke, itu saran yang boleh diikuti oleh penanya tadi. Baik dokter, kita akan... Bisa satu lagi? Ya silakan dok. Satu lagi juga kita bisa menganjurkan penggunaan betadine nasal spray. Oke. Ya. Jadi betadine nasal spray itu ke hidung itu bisa 1 kali sehari. Oke, itu juga akan membunuh kuman ya? Kuman, iya. Kalau nggak ada betadine nasal spray, kita punya betadine kumur. Betadine kumur itu nanti pakai kasa steril itu dilipat-lipat, itu dimasukkan ke lubang hidung, ditunggu 1-2 menit. Udah gitu baru dicabut. Oke, jadi antiseptik kumur dan juga untuk nasal spray ya, ini juga bisa dipergunakan. Iya, betul. Mungkin setelah beraktivitas di luar juga bisa dilakukan begitu ya dok ya? Sebaiknya memang sebelum kita melakukan aktivitas. Sebelum ya dok ya? Iya. Oke. Betul.
Baik, terima kasih sarannya dokter. Kita akan jeda sebentar, Dokter Sorai. Nanti kita akan kembali dan menjawab sejumlah penelpon dan akan menjawab pertanyaan-pertanyaan seputar corona dan COVID-19. Anda bisa menghubungi kami sekarang di 021 5366 0500. Kami akan jawab telepon Anda usai jeda berikut ini.